وبجاه سيدنا عبد الله الدهلوي رضي الله عنه وبجاه سيدنا أبي سعيد الأحمدي رضي الله عنه وبجاه سيدنا أحمد سعيد الأحمدي رضي الله عنه وبسيدنا أحمد سعيد الأحمدي رضي الله عنه وبسيدنا أحمد مدحت الأحمدي رضي الله عنه وبسيدنا عبد الحميد الوسطاني رضي الله عنه وبجاه سيدنا عبد العزيز المدوري البخاري رضي الله عنه وبجاه سيدنا محمد صالح المدوري البخاري رضي الله عنه وسيدنا أحمد جاسوري المدوري البخاري رضي الله عنه وبجاه سيدنا حسن بسوري المدوري البخاري رضي الله عنه وبجاه سيدنا أحمد صبراوي المدوري البخاري رضي الله عنه وبجاه سيدنا أحمد سراج الدين المدوري البخاري رضي الله عنه وبجاه سيدنا أحمد حذيفة المدوري البخاري رضي الله عنه وبجاه سيدنا علي وفاء المدوري البخاري رضي الله عنه وبجاه سيدنا عبد الوارث حذيفة المدوري البخاري رضي الله عنه وبجاه سيدنا مرفوع روحنا إلى الله سيدنا أحمد جعفر عبد الوارث حذيفة المدوري البخاري رضي الله عنه أن تغفر لنا وترحمنا وتجيبنا محبتك والمعرفة وتزيدنا ذوقا وسوقا محبا منك وغفرا من بركاتهم وكمالاتهم واستقامة على طريقتهم وكمال متعاقدهم وتحصلنا في زمرتهم بفضلك وكرامك ورحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. Mohon bantuan Fatihah dikhususkan keluarga dari Sohibul Hajat. Yang pertama Haji Mar'i Muhammad Syaiful Sulam Rokina Salim Hajah Mardiyah Haji Budi Busiri Kasim Senima Abdul Somad Rumanah Atim Poniti Mbah Haji Ibrahim Mbah Soleh Mbah Rohim Haji Royang Haji Hanafi wa man intasaba ilaihim wa man lahu haqqun alaihim Allahumma ighfir lahum warhamhum Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum wa ighfir lana wa lahum. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. تقبل الله منا ومنكم اللهم تقبل يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ
يهتدنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أن نذكركم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون واتخذ من دونه آية يرد الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا يمكنون إني لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفرني ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مهتدون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالرجل القديم كالشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم ينسون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا مهتدون فاليوم نعبد
رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين واعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم ونقلبنا أيديهم ونشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعظم ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين ولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعما فهم لها مالكون وذللناها لهم فبما ركبوا فمنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مخلدون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في
أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كريم وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير فلم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويكبد ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في ضرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذراكم في الأرض وإليه تهجرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوا زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تزدرون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أسماءكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم الفاتحة Kita apa? Oh iya dah. Enggak. Anu, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Kering kang salam yang pertolongan dari Allah dari sedaya hal sampun disebut segala itu. Ala hadihin niyat binyatin sholihin maqbulin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك
عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن سانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن سانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن سامئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أستغفر الله العظيم لي ولوالدي من كل ذنب وأتوب إليه فأستغفر الله العظيم لي ولوالدي
وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان ونور الأبصار وزيائها وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله ثقة بالله وتوكلا عليه. بسم الله ثقة بالله وتوكلا عليه. بالله ثقة بالله وتوكلا عليه. أسلمتكم بالحي القيوم الذي يموت أبدا. دفعت عنكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا من علمك بحالي حسبي من سؤالي. وصل على سيدنا محمد بقدرة عظمة لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا قاضي الحاجات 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 يا لطيف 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 لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل أنت لطيف في الأزل الطف بنا والمؤمنين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل أنت لطيف في الأزل الطف بنا والمؤمنين يا خفي اللطف أدركنا بلطفك الخفي يا خفي اللطف أدركنا بلطفك الخفي يا خفي اللطف أدركنا بلطفك الخفي اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير فإن تيسير العسير عليك يسير نسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا
مصائب الدهر وذل الفقر اللهم يا واني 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 كوننا من سواك وبجودك وفضلك عن خلقك فإنك الحق المبين ادعني أستجب لكم دعوناك كما أمرتنا فاستجب منا كما وعدتنا اللهم يا مغني يا مغني يا مغني يا مغني يا مغني يا مغني نسألك غنى الدهر إلى الأبد نسألك غنى الدهر إلى الأبد نسألك غنى الدهر إلى الأبد اللهم يا فتاح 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 افتح لنا باب رحمتك واسكن علينا ستر عنايتك ولا تتركنا عن باب رحمتك وإن طردنا فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا من أمره بين الكاف والنون إنما أراد شيئا أن يكون له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون يا دافع البريات دافع البريات يا دافع البريات يا Ya Jabbar ya Qahhar ya Qawi ya Matin ya Jabbar ya Qahhar ya Qawi ya Matin Tuka ya وبالقهر يا قهار خذ من تخيل سألتك يا غفار عفوا وتوبة وبالقهر قهار خذ من تخيل سألتك يا غفار عفوا وتوبة وبالقهر يا قهار خذ من تخيلا اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والغباء والطعن والطاعون وفيروس كورونا وبالخصوص COVID-19 وجميع الفيروسات المعديات والربا والزنا والسلاسل والمحن والشدائد والفحشاء والمنكر والمشكرات والمخدرات وسوء الفتن ما ظهر منها عن بلدنا إندونيسيا خاصة
وعن سائر بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم احفظ في بلدنا إندونيسيا من كيد الكائدين وحفظ المعتدين ومن الضالين يا الأمراض شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي اشف مرضنا ومرضى المسلمين والمسلمات اشف مرضنا ومرضى المسلمين والمسلمات اشف مرضنا ومرضى المسلمين والمسلمات يا بديع يا بديع يا بديع يا بديع يا بديع يا بديع يا رافع الدرجات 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 يا مبدئ يا خالق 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 يا مجيب الدعوات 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 مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا أرحم الراحمين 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 الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل
حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم اللهم إنا نسألك يا رب لا يا ظاهر يا باطن يا أزل يا أبد اسمع ندائنا بما سمعت به نداء عبدك ورسولك سيدنا زكريا عليه السلام وانصرنا بك لك وأيدنا بك لك واجمع بيننا وبينك وحل بيننا وبين غيرك الله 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 نسألك بذات السر بسر الذات وأنت هو لا إله إلا أنت اهتجبنا بنور الله وبنور عرش الله وبكل اسم هو لله من عدونا وعدو الله ومن شر كل خلق الله بألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ختمنا على نفسنا ووالدنا وإخواننا وأخواتنا وجميع ما أعطانا ربنا بقول الله القدوس المنيع الذي خلق السماوات والأرض حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
اللهم أنا عبدك وابن عبدك وابن أماتك نواسينا بيدك ماض فينا حكمك فينا قدرك ونسألك سميت به نفسك أو بك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص بالمؤمنين رؤوف رحيم. الله وملائكته يصلون على النبي. أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وعلى آله. فتزع وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وجت الملائكة وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. ولن تزل أمه
Ya Habib
Alhamdulillah, demikian beberapa susunan acara Majelis Dzikir wa Ta'awun Kabupaten Pasuruan. Mudah-mudahan semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun acara selanjutnya, alhamdulillah, Romo Yai Ja'far sudah rawuh. Dimohon kepada para jemaah untuk tidak bersalaman dulu, nanti setelah pulang tala'al badru Namun sebelum itu diserahkan kepada beliau, kami ingin membacakan beberapa pengumuman. Yang pertama, pengumuman kegiatan rutin Majelis Dzikir wa Ta'lim Sitkon
Kabupaten Pasuruan, Apa? Dong dong. Apa benar? Kabupaten Pasuruan sebagaimana biasa Tahunan bos. hari Ahad tanggal 25 2020 tempat rumah Ibu Hajah Aliyah, alamat Gempol Baru, waktu sebagaimana biasa setelah sholat maghrib. Sekali lagi diumumkan kepada ibu dan akhwat bahwa pertemuan rutin yang akan datang Ahad 5 Oktober 2020 tempat di rumah Hajah Aliyah dengan alamat Gempol bagaimana biasa pada sholat maghrib. Ma'asyiral hadirin, ikhwan Allah, acara selanjutnya Mau'idul Hasanah atau Mau'idul Hasanah insyaallah disampaikan oleh beliau BK Haji Fahid, dan kemudian kami mohon acara ini ditutup dengan doa dan kami haturkan kepada beliau Romo Yai Jafar untuk menutup acara ini dengan doa. Namun dimulai kami atas nama pengurus Sitkon Kabupaten Pasuruan yang pertama ingin mengucapkan jazakumullah khairan katsira. Terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu, ikhwan akhwat sekalian. Mudah-mudahan langkah kita mulai dari rumah sampai kembali ke rumah Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan apa yang menjadi hajat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan juga dari kami sebagai pembawa acara kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ihdinas siratal mustaqim, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada kedua beliau waktu sekolahnya kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Yang saya hormati para alim ulama, para kiai, khususnya yang saya hormati Kiai Ahmad Ja'far, Sahibul Bait, Umi Wal sekeluarga,
juga yang saya hormati jajaran pengurus Sitkon Kabupaten Pasuruan, juga hadirin hadirat filmullah. Alhamdulillah malam yang penuh barokah ini kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa menghadiri majelis zikir, majelis rutinan bulanan Sitkon, sekaligus istighosah dan sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kegiatan Sitkon ini menambah iman kita, menambah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semuanya yang hadir niatnya hajat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga mudah-mudahan yang hadir yang sakit, keluarganya yang sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga mudah-mudahan keluarga kita semua yang ada di alam kubur mudah-mudahan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, mudah-mudahan kelak kita kalau meninggal, kita meninggal dalam keadaan membawa iman Islam, husnul khatimah, amin Allahumma. Dan juga mudah-mudahan sholawat dan salam terus terlimpahkan kepada junjungan Nabi kita Nabi Muhammad SAW, karena berkat banyak baca sholawat dan salam insyaallah kita Rasulullah SAW masuk surganya Allah Subhanahu wa taala insyaallah bersama Rasulullah bighairi hisab, amin Allahumma amin. Dan yang terakhir, mudah-mudahan kita senantiasa mendapatkan berkah dari guru-guru kita semua, khususnya guru mursyid kita, sehingga kita jadi orang yang selamat dibimbing dari dunia sampai ke akhirat, amin Allahumma. Sebetulnya saya ini datang dalam rangka diundang Syekh, akan tetapi saya diperintah sama Kiai Jafar karena kebetulan beliau kurang berat badan, ya dengan sangat terpaksa Al-Fakir melaksanakan perintah beliau. Dan mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bisa menambah ilmu dan bisa mengamalkan dan bermanfaat bagi kita semua, amin Allahumma. Para hadirin hadirat, ingin menyampaikan di Sitkon bahwa kita sebagai orang mukmin selayaknya kita harus bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bagaimana tawakal yang benar dalam agama Islam, dan apa arti tawakal di dalam agama? Perlu kita ketahui bahwa arti tawakal dalam dari bahasa Arab, bukan bahasa Jawa, bukan bahasa Indonesia, akan tetapi diambil dari bahasa Arab, dari lafaz at-tawakkul. Para ulama bahasa, ahli bahasa mengatakan bahwa arti tawakkul itu mempunyai arti tafwid, wasyiqah, wal i'timad, hatta la yakunu ghaliban illa sabab. Menurut pakar ahli bahasa Arab, bahwa lafaz tawakkul sebetulnya itu mempunyai arti bahwa kita percaya atau memasrahkan suatu urusan kepada orang lain. Dan biasanya kalau kita menyerahkan urusan kepada orang lain karena kita sendiri belum mampu melaksanakan. Contohnya, kita ada masalah hukum,
Kita minta secara agama tawakkul atau tawakal. Tawakal mempunyai arti sifatul qalbi billah ala syai'in hatta la ya'tamid siwa. Kalau mau dalam Islam arti tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala mempunyai arti bahwa kita percaya penuh, yakin penuh kepada Allah Subhanahu wa taala sampai kita tidak menggantungkan diri kepada hal-hal hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tawakal termasuk dari sifat-sifat orang mukmin. Dan tawakal ada hubungan dengan iman. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita wa 'alallahi falyatawakkalu in kuntum mu'minin. Hanya kepada Allah kalian berserah diri, bertawakal, memasrahkan suatu urusan jikalau kalian adalah orang-orang yang mengimani Allah, mengimani Rasulullah. Dan tawakal, tata cara tawakal kepada Allah, tata cara tawakal kepada Allah bagaimana kita sebagai orang mukmin. Bukan hanya pasrah-pasrah kepada Allah atau aku sudah tawakal kepada Allah, tapi tidak tahu caranya. Pertama, perlu kita ketahui bahwa di dalam tawakal itu ada tiga macam. Pertama, al-ula ya'naha wa hiya an takuna ma'allah kal wakili ma'al muwakkil. Pertama, ada seseorang pasrah penuh kepada Allah Subhanahu wa taala seperti menyerahkan urusan kepada orang lain untuk mengurusi sesuatu. Ini tawakal yang pertama, yang paling rendah. Ada yang nomor dua, wasaniyatu wahia antaku wahia awsatuha, tengah-tengah, antakuna ma'allah katifli ma'ummihi la yarji'u jami'u umurihi ilaiha. Dan tawakal yang nomor dua itu seperti anak kecil di samping orang tuanya. Dan setiap anak kecil pasti kalau di samping orang tuanya merasakan tenang, merasakan enak, ada apa-apa ngomong ke orang tuanya. Dan yang nomor tiga, wasalisatu hiya a'lamu. Dan yang nomor tiga itu tawakal, dan belum tentu kita bisa mampu untuk mencapai makom tersebut. Dalam artian ayakun antakuna ma'allah kal marid ma'at tabib. Dalam artian tawakal yang paling tinggi, tawakalnya orang soleh, yaitu seperti tawakalnya orang yang sakit ingin sembuh, dia pasrah penuh akan percaya penuh akan perintah-perintah dari dokter tersebut. Wal farqu baina hadhil maqamat, cara membedakan bagaimana tawakal yang pertama, tawakalnya orang memasrahkan suatu urusan kepada orang lain, dan tawakalnya anak kecil kepada ibunya, tawakalnya orang sakit ke dokter. Bagaimana kita membedakan? Para ulama mengatakan wal farqu anna hadhil maqamat, cara membedakannya pertama, annal awal qad yahduru bi balihi tuhmah. Tawakal yang paling pertama atau yang paling rendah atau kebanyakan orang, atau bisa dikatakan tawakalnya orang umum, seperti engkau, seperti kita memasrahkan suatu urusan, akan tetapi kita ada rasa keraguan. Kita misalkan nyuruh anak kita
datang undangan manten, atau kita kalau mempunyai masalah hukum kita pasrah ke pengacara, akan tapi kita ada rasa was-was, takut gak benar, takut gak sesuai harapan. Tawakal yang nomor 2, la ittihama walakin ta'alluq. Tawakal yang nomor 2 seperti anak kecil di samping orang tuanya. Anak kecil kalau di samping orang tuanya tidak ada rasa ragu sama sekali. Ingin sesuatu, bu, belikan es, belikan mainan, walaupun dibelikan nanti, asalkan ibunya bilang, iya dong melakin dekian. Anak tersebut diam karena tidak ada rasa ragu sama sekali kepada orang tuanya. Dan yang ketiga, satu tawakal yang paling tinggi, yaitu la ittihama wala ta'alluq. Tawakal yang nomor 3 yaitu tawakal tidak ada rasa ragu kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak menggantungkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Walakinnahu fanin an nafsiha wa yanduru ma yaf'alullahu bihi. Akan tetapi orang-orang soleh atau orang-orang yang benar-benar tawakal kepada Allah, yaitu melihat setiap detik, setiap waktu takdir atau keinginan dari Allah Subhanahu wa taala, baik buruk, baik bagus, hanya dari Allah Subhanahu wa taala. Dan hubungannya di pengajian malam ini, kenapa saya menyampaikan tawakal? Karena tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala banyak orang yang masih belum benar caranya. Karena tawakal itu urusannya bermacam-macam. Misalkan kalau kita tawakal dalam hal usaha, tawakal kepada Allah, kita mempunyai urusan, kita minta pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara tawakalnya? Salah satu contoh, ada suatu dengan Imam Sallallahu Ja'a rajulun ya Nabi sallallahu alaihi wasallam ala naqi. Ada seorang lelaki bertamu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia menaiki onta dan dia bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia meletakkan ontanya dan bertanya, "Ya Rasulullah, aursilu naqati wa tawakkal." Ya Rasulullah, saya ini mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala, bertawakal, onta saya gak hilang. Jadi saya lepaskan, gak saya ikat. Lalu saya bertawakal. Kemudian Nabi Muhammad SAW menjawab, lakin ikilha wa tawakkal. Ikat dulu, kemudian kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam artian tamu tersebut, beliau mengharap ontanya tidak hilang karena dia husnudzon kepada Rasulullah. Kalau onta di dalam Rasulullah gak bakalan hilang, gak bakalan ada yang ngambil, dan dia hanya pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi dibantah oleh Rasulullah SAW, ikat dulu kemudian tawakal. Seperti kita contoh bertamu ke salah satu ulama atau kiai, kita naik sepeda, kita meyakini bahwa di dalam kiai gak bakalan ada maling. Kemudian enteng diletakkan
serombat sembarangan. Kemudian pas waktu keluaran di depan elah. Pas ya ini salah lagi. Karena tawakalnya nggak benar. Tawakalnya nggak benar. Tawakal yang benar kalau dalam hal sepeda disetir, masukkan ke tempat parkir, kemudian kita berpasrah penuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gak usah jauh-jauh ke dalam kiai. Saya sering contohkan kotak amal masjid. Rumah ibadah, rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau nggak diikat, nggak dipakai rantai, hilang. Tawakalnya nggak benar. Kalau cuma diikat sama rumput Jepang gitu, rapiah, atau nggak diikat, walaupun di masjid akan tetapi kalau dipakai rantai, CCTV, baru kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah ini dalam hal masalah sepeda. Nah, ada lagi saya sampaikan sekarang, corona. Kata dokter, kalau kita ingin selamat dari, karena saya bukan ahli penyakit, kita diajarkan oleh dokter supaya tidak kena corona, pakai masker, cuci tangan, jaga jarak, dan pasrah penuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kalau kita misalkan, banyak orang Madura sih, saya sering ketemu orang Madura, malah bentak corona melulu. Perlu yang cari ya, cuma corona mereka lagi narik. Banyak orang seperti itu. Gak boleh sebetulnya. Corona penyakit sama ya, kayak cetak, kayak paru-paru, kayak tengah orang ini kelihatan kasat mata. Akan tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala melarang kita jatuh kepada hal-hal yang membahayakan diri kita sendiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, la talqu bi aidikum ila tahlukah. Janganlah kalian terjerumus kepada hal-hal yang merusakkan. Salah satu contoh seperti kebanyakan orang Madura malah corona melulu. Wah bodoh, orang yang tak sakit dengan corona. Gak boleh. Karena kita bukan dokter. Yang mengajari kita kan dokter supaya kita tercegah dari penyakit corona. Karena menurut Al-Fakir, mohon maaf, Al-Fakir ini dengar dari salah satu desa, kepala desa bilang bahwa di salah satu desa ini dalam 1 bulan ada orang meninggal, jumlahnya mencapai 37 dalam 1 bulan. Bisa dipastikan bahwa 1 hari ada orang meninggal, walaupun bukan corona. Tapi saya nggak ngomong masalah corona. Selama saya hidup, umur saya hampir 35 tahun, nggak pernah mengetahui tiap hari ada innalillah kecuali di zaman COVID-19. Silaku innalillah, yang siang innalillah, malam innalillah. Facebook lain Facebook. Innalillah. Walaupun penyakitnya bukan penyakit corona. Dan juga kalau tawakal dalam hal usaha, salah satu contoh misalkan Nabi tadi mengajarkan bahwa tawakal tidak dibenarkan kecuali dengan mendatangkan sebab apa yang kita inginkan.
mendatangkan hal-hal sesuai apa yang kita inginkan. Salah satu contoh, ada orang petani tembakau. Petani tembakau, masya Allah, 2 bulan atau 3 bulan tiap hari dia mengairi tembakaunya, mengharap karena tiap tahun tembakaunya mendapatkan uang, kalau dijual 35 juta, 40 juta. Tahun sekarang hanya ditawar 2 juta. Padahal doa tarang korang, usaha tarang korang, akan tetapi ditawar sama pemborong tembakau, ditawar 2 juta. Cepon nih kan, saya mati sambil nangis. Kenapa nih kata usaha? Usaha, ini sudah usaha, sudah ikhtiar, akan tetapi sudah takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena para ulama mengatakan at-tawakkul mahalluhu al-qalbu wal harakatu bidhahir la tujafi tawakkul bil qalbi. Wa ma tahaqqaqa al-abdu ana taqdir min kibarillah fa in ta'assara shay'un fa bi taqdirihi wa in tafaqa shay'un fa bi taysirihi. Jikalau kita sudah berikhtiar, sudah berusaha, dan kita mengembalikan urusan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wis, kok setia, sekarang saya siram tembakunya tiap hari, saya kasih pupuk biar bagus, alhamdulillah nggak hujan. Akan tetapi tidak sesuai apa yang dicita-citakan, mengharapkan uang 50 juta dari hasil tembakau tersebut, tapi ternyata ditawar 2 juta. Ulama mengatakan wa in ta'assara syai'un fa bi taqdir. Jikalau kita sudah usaha, berikhtiar, kita sudah pasrah penuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, doa-doa sudah dibaca, tapi tetap tidak sesuai harapan, fa bi taqdirihi, sudah takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in tayassara wa in ittafaqa syai'un fa bi taysir. Dan jikalau kita ikhtiar, kita usaha keras, hasil akhirnya kita pasrahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengharap hasil 50 juta, tapi yang didapatkan 100 juta sampai 1 M, fa bi taysir. Wis lah, rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi apa yang saya sampaikan, bahwa tawakal tidak dibenarkan kalau cuman hanya pasrah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak dibarengi dengan ikhtiar, dengan usaha. Tak usah jauh, ajunan sudah jangan diotang. Para hadirin kalau punya hutang datang ke kiai, hutang saya banyak. Oh ya ini baca sholawat 1 juta kali. Tapi nggak ada usaha, nggak apalah kue marau mana karaoke terlarang misalnya. Jangan mengharap lunas, jangan mengharap lu. Baru berusaha. Saya sing contohkan juga kalau benian ini, misalkan kerjaan kita ojek atau becak, serame-rame becak kenapa ini? 1 juta, 1 juta misalkan gitu. Pas becak sambil usaha, sambil nyokon Allah Ta'ala, sambil cak bacaan, muka-muka searek oleh BCCN. Masuk akal lah benda. Harus sesuai lagi harapan kepada. Perlu diperhatikan bahwa tawakul sama doa itu hal yang tidak bisa dipisah, tak bisa dipisah. Jadi kalau tawakal mempunyai siqatul qalbi billah,
Tawakal yaitu pasrah penuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan arti doa istida'aul abdi rabbahu wa istimdaduhu wa idharu iftiqar ilaihi. Sedangkan doa kita sebagai makhluk Allah, sebagai ciptaan Allah, kita harus menunjukkan rasa bahwa kita orang yang lemah. Kita butuh pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita ikhtiar usaha. Kita juga berdoa karena kita makhluk biasa, perlu pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang nomor 3, kita perlu tawakal. Hasil akhir hanya pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang kita menjuran yang ada di tempat. Kadang ada petani musim hujan. Terus misalnya tantangan caro, ayo caro. Celuritnya dihadapkan ke awan. Ayo mau carok sekarang, tantang. Tak oleh. Saya sering sampaikan juga, la tasubbu dhahra fa inallahu dhahra. Janganlah kalian mencaci maki waktu siang, waktu malam, waktu awan, waktu panas. Karena panas siang yang ngatur Allah Subhanahu wa taala. Waktu salah satu asmaul husna juga Allah Subhanahu wa taala. Al-waqt maksudnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesimpulannya, sebagai makhluk orang yang iman kepada Allah Subhanahu wa taala, kita harus benar-benar tawakal, bukan hanya bicara orang petenang kepada Allah. Tak cukup petenang kepada Allah, harus berikhtiar. Karena ikhtiar mendatangkan asbab kita selamat, mendatangkan kita sehat, mendatangkan kita rezeki. Itu sunnatullah. Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin mengatakan, qad yadunnu al-juhal anna syarta tawakkuli tarkul kasbi tarkul tadawi wal istislamu lidul muhlikat. Banyak orang-orang awam mereka menyangka bahwa syarat dari tawakal itu meninggalkan kerja. Contoh pertama adalah terlalu sautan, tapi tak apalah, ngampu hati, bacaan, bisa. Nomor 2, watarku tadawi. Kalau kita sakit, ingin sehat, kita harus berobat. Karena obat termasuk ikhtiar. Hasil akhir pasrahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, kita pasrah kalau kita terjerumus akan hal-hal yang membahayakan. Termasuk contoh dalam hal zaman sekarang, maskeran, tak menjaga jarak, tak sesuai anjuran supaya selamat dari virus corona. Dan semakin pengajian ini bertawakal lah nih kan. Kalau polongan nih kan, bertawakal. Gimana anjuran dokter, kiko tawakal lah orang beri. Karena harusnya jaga jarak, pakai masker, cuci tangan, audu dilarang misalnya. Audu mare, pakai masker. Cuman hitung sih orang, cuman kurang satu. Jaga. Jadi mudah-mudahan kita yang hadir benar-benar memahami arti tawakal sebenar-benarnya. Amin, Allahumma amin. Mudah-mudahan juga yang saya sampaikan manfaat dan nambah ilmu kita, ilmu akan ketakwaan, ilmu nambah kita ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kurang lebihnya yang saya sampaikan mohon maaf salah karena kebodohan saya. Jika benar semua kepada Allah Subhanahu wa taala. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang sareng doa dari Allah Subhanahu wa taala, semoga badan kau ustadz hadir dan Allah pertama yang selamat dari dunia sampai ke akhirat, selamat lagi juga dari setiap penyakit yang bahaya lagi, termasuk penyakit virus COVID-19. Menunjukkan lantaran kesemuanya dosa saja. Kalau bersanding otak menterkelenera, kaget. Kalau pada si bingung mentercepat jemper, menteran saja. Balancar sekian ban Allah. Kalau ada sekian satu keselamatan dari dunia sampai ke akhirat. Setelahnya menterjadi oleh Gustul Khatimah saja. على هدنية وعلى كل صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا عظيم السلطان يا قديم الإحسان يا دائم النعماء يا باسط الرزق يا واسع العطاء يا دافع البلاء يا حاضرا ليس بغائب يا موجودا عند الشدائد صل وسلم على سيدنا محمد وسلم. اللهم إنا نسألك أن تجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وأن تجعل تفرقا مقسوما ولا تجعل فينا ولا معنا شاكيا ولا محروما. اللهم لا تفرق جمعنا إلا بذنب مغفور وشهيد مشكور وعمل متقبل مبرور وكل يا عزيز يا غفور يا رب العالمين. يا رب أنت ربي لا إله إلا أنت لا تدع لنا في مشينا هذا ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا كربا إلا نفسته ولا عيبا إلا سددته ولا ضالا إلا هديته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حاجة والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا عنتنا على قضائها واشتها لنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اهتم لنا بهدى واجعل عواقب أمورنا إلى خير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تقبل منا بأسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.